Диктантлэсь текстсэ лыдӟонлы дасяны арня пала дыр кулэ луиз. Ӧнерчиос сое филологи куронъёсъя тупатӥзы. Соин ӵош тыршизы авторлэсь огъя гожъян амалъёссэ воштытэк кельтыны. Радио пыр гожъясьёслы куд-ог учыре туж секыт валаны кузь предложениосыз, шуом, сыӵе учыръёсы ми зэмзэ но предложениосыз, шуом, кыкысь одӥге но карыны быгатӥськом, сыӵе учыр но луэ, но ӵемысь одӥг предложениез кык-куинь люкетлы люкиськом, соосты вакчигес кариськом, но ӵемысь луэ оборотъёссэ но куштоно луиськом. «Мынам Удмуртие» радиоез кылзӥсьёсмылы тодмо ини удмурт диктантэз лыдӟисьлэн Галина Горбушиналэн куараез. Туэлы дасям уженыз дышетӥсь тодматскиз ни. Чакламезъя, гожъянэн шугъяськонъёс кылдыны кулэ ӧвӧл. Диктантлэн текстэз пуштросэзъя но кылтырлыкезъя капчи луоз. Мукет аръёсын ӵошатыса, туэ текстмы герӟаськемын шаерлэн историеныз, тодмо адямиосын. Кылем аръёсы текст эмоциональнойгес ке вал, вот таиз ӧжыт, ну, публицистической сыӵе шӧмыз шӧдӥське. Туэ шонер гожъяськыны быгатэмзэс эскеронэ тужгес но мылокыдо пыриськозы УдГУысь удмурт филологияя, финно-угроведенияя но журналистикая институтын дышетскисьёс. Ньылетӥ курсысь студентъёс, кылсярысь, группаенызы акцие пыриськыны дасясько. Мон ачим удмурт бере, мыным тунсыкогес, конечно, удмурт диктантэ пыриськыны, потому что удмурт калык ӧжытгес ӟучезлэсь, и чтобы тросгес адями мед люкаськоз, чтоб тросгес калык мед гожъялоз, мед тодоз со диктант сярысь, соин ик эшъёслы но озьы ик верасько. Кылем арын мон тоже пыриськи, соку мынам вал 87 балл. Таяз арын мон малпасько нош гожъяны и тросгес карыны аслэсьтым баллъёсме. Туж кельше, малы ке шуоно, отын возьматӥськод вань аслэсьтыд тодонъёстэ, кызьы тон тодӥськод правилоостэ, котькуд ар пыриськиськом, нырысь ик дасяськиськом со диктантлы, правилоосты повторяем. Гожъяськонъя куронъёсты выльысен тодэ вайыны дыр вань на. Диктантлы текстэз дасясьёс тужгес саклык висъяны ӵекто деепричастной оборотэн герӟаськем правилоослы. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.